Россия уляла героя, уля албанат урджан толору кавалера Михаил Готовцев, улялян хамсан олору убахалах сайлыгар. Сюз местеля саңо хотону олору дене гараха туттаргар итенне техниканен оборудованиянан толору хачынаргар. Аспыцыл Ильдархан Егор Борисов түнден 1 миллион солковой суммала грана набыта. Бу уля түміктенен юрюлях арлыта болла. Россия уляга героя Михаил Готовцев үлелен қамсан олырар ұбалағы лаға, саңа тұтуларынан керкен саңа сақақтарар ерге қақтар өзгетті. Бұ комплекс тұтулудың сүрін сығылы сұруға Михаил Николаевич өр сылылағы үлетін опытын тарғатыға тұғыланар. Бұ комплекске студенттер, Дыхайсын академиятын студенттері, зоотехниктар, ағыланыр фермердер кәлендеріме үлені қамынағы көрін, Михаил Николаевич тұттар немаларын білсен, оны бейлерін үлелерге қамыстырға туғанарғына өріқтәрі тәрейіқ біттен бейі бұланы бұд. Бұ комплексі сүйіс төбе сүйі күстір саңа кең анығырды білінен тұтылды бұд механизированнай. Дыхайсын едеттігер ұхиылашылары практическе үліға өретер анал кластағы орғайы, саңа техникалар тұрар олақын гаражтарын, Михаил Николаевич олырар жетін капитал тұту тәрілтеді ұлтсан үліға келдерді. Егіттің бұл үйребіт олақан, оны әнекетін бұл қотанға үліле атақпатын әсі үлебіт чепсе, оны болылаған аттан сүйі бұрылдатын тұпсарыға олақан көмелі ақ болы дейсаны өбін. Михаил Николаевич ыңырытының ылынан Москва қораттан анда үдіні күтті өлелігер Московская плем үлетерілдетін генеральный директоры Иван Нинчуков, онынан Мосплем тәрілдетті генеральный директоры Александр Ермилов ылжытадылар. Михаил Николаевич – это личность. Без привлечения, это выдающийся человек. То, что он делает, то, что может сделать, и слава Богу, если у него тут будут люди учиться тому, что он может. Үлені кеңнен күгітар, кені ғопытын ұтчақа тердерінеттен Жакускайдағы Государственная Техасатын Академиятын күгітары біркіл үлігерге сөбілен түйірістілер. Онан бұл үліға келбет саңа комплекс, сөйі үйтетігер Техасатын сайдетігер инники кескілілері сағы. Ольга Шапилева, Екатерина Бачкалева, Петр Аргнов, Иван Ахлопков, Саха телевидениеті, Усалдан.